tene kuenta kuné ora di subi un rotonde? Ariba un rotonde ta sumamente importante pa bo no kambia di direkshon. E ta prohibí pa hasi esaki. E ta mas importante ainda pa bo pone atenshon promé ku rotonde. Promé ku rotonde tin flechanan indikando bo kon pa kore. Si bo hasi fout riba un rotonde, bo tin ku tuma e salida mas serka di bo. Por splika mi kon ta pasa un outo i si ta permití pa keda kore na banda robes di kaminda? Komo manehador, nos tin ku sa kon pa kore ariba un kaminda ku tin dos lane, por ehèmpel, ariba Green Corridor. Nos tur tin ku keda mantené nos man drechi ariba e kamindanan aki. Lei ta stipulá ku tur manehador tin ku keda mantené su mes na man drechi, lagando un espasio pa siklista. E banda robes di e lane ta solamente pa bo pasa un vehíkulo i na e momento ku bo pasa e vehíkulo aki bo tin ku hasié mas pronto ku ta posibel, mas ku klaro indikando ku bo lus di señal. Helping you take care of the things you care for.